Ruáinggare maredde, haçedde, iínor baabute Ruáingga koumor boro boro elómdar ókkol, maisthor ókkole ar muk kúille, ottó ibát mazé nizor koumottún ki gorá foribóu de ar ki gorón saá de jiníc yíanoré hoór Ruáingga koumor boro uggúa alem, zibáre siná za Moulana Faruk sáb hoiyóre, ibáye aziya dase nizor koumoré etminan lage de híndilla gorí nizor koumottún ottói ki saádde. Én hoiyóre dase nizor koumollá bóliyoré ottó ibát mazé ar mati aiccé de yíanollá bóliyoré añára beggúnottún cúkuriya gorón saá. Tóile aiyí añára, añárar Moulana Faruk sáb úzure ki hoitó saádde jiníc ínoré dase añára kúlasa báfe fúni sai. Añárattún ottó ibát mazé ki gorá foredde yían. Ze honó báiyottún ar bóinottún zodi fonná foittó mone hoódde óile eskrinor mazé di raikké de nombor iín loiyóre taalukot gorí onora fonná foribálla añárar loi hissá loi faribán. Nirós koum. Añárar tor bout age. E Kerala merala hodin añárar tor bout homa. Mogor tarár kamiyabi, tarár torokki, tarár elóm. Zikká zaiba zo, harbar mazé zo, elajor mazé zo, tijarotor mazé zo. Añára dekí de dehá mozin tará beci age. Ítara ekkán hamoré 10 zone gorí faré, hamoré 30 zone mili goré. Zeén iín dekí de añára Bangladecor báiyaindóttu. Kiyólla taráttu dec asé, uggúa hagos goré, ezzone 5000 diyé, ezzone 1000 diyé, ezzone 20000 diyé. Kiyamote hamor faida de nuksan. Manúic ibátte ham no tákile ibáre hamor loi rakíbo de. Endilla ettefak gorí ham gorí, zehón ki dúa goillé, ó hagos uggúa zui bale zaiyóre, decor mazé kes gorí de ar ki óilo ki dúa, dúa goríbolla mouka no fa. E somosto ham iín añára gorí faittám. Kintu añárar bútore 500 maincé mili ham goillé ek bosóror bútore cíyar ói zagói. Tará tor modde munda accíl te kaima buzí zagói, un hári zagói. Kintu kiyólla óiye de, añárattú elóm nai de etolla. Etolla buli báiyain, onoráre aros gorír. Hás gorí Bangladecor kemfor mazé endilla mouka no faiba, boi táikire. Wallahil azim, ek bosóror mazé gura 10 kelas fonná fori fariba. 10 kelas fonná ek bosór fori fariba, mogor kucíc no gorór. Gom marór, nas gan gorór. Nizor decólla baba inda gora hoiyé no goríyore, decóttu dáiballa kucíc gorór. Inde insaniyot no baze kor. Allar mukhe beci cúñço hotá hoiyé. Hotá uwá cúñço de asé mogor mani mofhum beci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Duniyar modde honó insán aijjó foijjonto no mori no fare nai. Honó uggwá mesal dahó. Illa mashallah. Isa alaihissalamore Allah kudurot diye tuli félai amot anibo. Ar no dubile honó insán bacci de nai, beggúnottú mora foijje. Ei morar fiyala ibá há foijje. Kintu e hotá no hoó de, honi gorí hoótte moribi. Tóile añára tuáñra zodi asé, mootore engori dhorai de óile, nomaz kiyá no fori? Añára tuáñra zodi mootore engori dhorai de óile, halal ham kiyá no gorí? Añára tuáñra zodi mootore engori dhorai de óile, mootor baade ekkán Allah din aibo, duniya anore bábiyore. Hámaka, hámaka añárattú ki gorá foittó? Allaye zeén Kuran mazé cúrur mazé hoiyé, "Zalikal kitabu", ei kitab ibá, "la raiba fihi", honó cubá sára, muttaki ókkolore hedayot goríbo. Muttaki bono na? Muttaki bonti, zedún Allaye Kuran ar hádisor rocnir mazé cúru óite ahér foijjonto Kuran mazé ziín hoiyé híinore amol goron. Yar bade nobir hotáre maniyóre, nobir uore iman aniyóre, nobir ummot boniyóre Allar bonda. Beggúnottú Allar uore iman rakíyóre zodi añára e hotár uore amol goríbolla toiyari óile, añárálla kamiyabi, Allah beggún kamiyab gorí dibo. Beggúnore muttaki banaibo. Gam ham goríbolla, nek ham goríbolla toufik dibo. Te Allah hoódde bái enekkán, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Ei muttaki ókkolore Kuran ibáye Sóiyi rastar mazé hé táite mani buzan yekini, yekini, yekini. Tóile endilla gorí dile añárattú Allar uore biccác yekin asé de óile, Rosulor hotá hoiyé de yíanore biccác gorí aibar uore iman aní de óile, incáallah añára kamiyabi hásil gorí faijjum. Añárattú foraforí goríbolla kucíc gora foribó. Dinor zoriya oinno koum den fonná fori dinade duniyar mazé kamiyabi hásil gorí farer. Añára yó faijjum incáallah, yíanore acá gorí. Onora zodi mehénnot gorí ekkán bosór Ruáingga fonná, nizor fonná nize foribólla kucíc goró de óile, incáallah 2 bosóror bútore 10 kelas oinno koumor fonná foijjílam de, étun fonná hásil gorí faijjum de yían yekin goró. وإذا عزمت فتوكل على الله. Zodi añára tora azom Allar uore tawakkul gorí, incáallah kamiyab goríbo. Honódin naumid no goríbo incáallah. Tolla Allaye ziín goitté hoiyé ín goró. Amor bil maruf, nahi anil munkar. Zedún duniyar mazé Allaye duniyar mazé ham goríbolla ham diyé, zedún ham diyé, zedún be Allar nezam asé. Allar nezamore mani solibálla kucíc goró. Allaye ziín hoiyé ín fúni amol goríbolla. Kuran hádisor mazé solibálla. Nobir torikar uore soliyóre kamiyabi hásil gorí duniyar mazé izzotor zindigi gorón, ahérator mazé nejator zoriya goríbo de yían uore acá de ummid gorí. Incáallah, añára zodi amol gorí dile, añárar fonná añára hásil gorí fari dile, Kuran hádis buzí fari dile, touhid faka ókkol zani fari dile, bidat církottu basi fari dile, Allaye añára onorar beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.